todos bienvenidos. En breve daremos inicio el servicio dominical de la mañana. Hola, sí, muy buenos días, hermanos. Dentro de poco vamos a comenzar. Pedimos también que los hermanos puedan ingresar al salón. Y también, si alguna necesidad se tiene, también pueden hacerla en este momento. De esa manera podemos prestar atención. ¿Está bien? Hola, sí. Hola, probando, uno, dos, tres. Hola. Muy buenos días, hermanos. Por gracia de Dios estamos en este lugar y podemos escuchar también así la palabra. Por eso, tener los oídos del corazón abiertos, muy importante para poder alcanzar a la vista de nuestro Señor. Vamos a comenzar alabando esta mañana. Vamos a cantar del himnario bautista, el himno número 20. Himno 20, Cuán grande es Él. Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Al recorrer los montes y los valles y ver las bellas flores al pasar, al escuchar el canto de las aves y el murmurar del cielo, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo del amor divino que desde el cielo al Salvador envió, aquel Jesús que por salvarme vino y en una cruz sufrió, por mí murió. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando el Señor me llame a su presencia, al dulce hogar, al cielo de esplendor, le adoraré cantando la grandeza de su poder y su infinito amor. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Unidos a una sola voz, clamando el nombre de nuestro Señor, podemos avanzar con un corazón firme y decidido hacia el lugar el cual nos quiera dirigir. Por eso muy importante tener conectados los corazones con nuestro Señor, y a través de la guía la cual nos brinda mediante los siervos, podemos avanzar día en día recibiendo esta palabra. También así mandamos saludos a los hermanos que van conectándose mediante las redes sociales, mediante Facebook con la sigla de Misión Buenas Nuevas La Paz, y también pueden compartir y comentar, dar un like. También en este tiempo muy necesario poder llevar el evangelio hacia todo lugar. Y realmente la palabra es que está trabajando en este tiempo y nos permite también escuchar de esa manera. Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno número 21. Himno 21, Alabad al Señor. Alabad al Señor porque Él es bueno. Alabad al Señor porque Él es bueno. Alabad al Señor porque Él es bueno, porque para siempre es su misericordia. Alabad al Dios soberano. Alabad al Dios soberano. Alabad al Dios soberano, porque para siempre es su misericordia. Alabad al Señor de los señores. Alabad al Señor de los señores. Alabad al Señor de los señores, porque para siempre es su misericordia. Alabado seas nuestro Señor, porque ha entregado a su Hijo Jesucristo para morir por nuestros pecados y nos ha dado una nueva vida, una vida eterna en Él. Solamente podemos ver la obra de nuestro Señor, cómo Él hizo para que nosotros podamos recibir la salvación, porque nosotros por nuestras propias fuerzas nunca hubiéramos alcanzado la salvación. Por eso Él envió a su Hijo Jesucristo a morir por nosotros. Seguimos alabando esta mañana, vamos a cantar el himno 22. Himno 22, A Dios demos gloria. A Dios demos gloria, pues grande es Él. Su amor es inmenso y a su Hijo nos dio, quien fue a la cruz, dio muerte cruel, y así de los cielos las puertas abrió. Dad loor al Señor, oiga el mundo su voz. Dad loor al Señor, nos gozamos en Dios. Vengamos al Padre y a su Hijo Jesús, y démosle gloria por su gran poder, por darnos la vida, su sangre vertió. Jesús al creyente es promesa de Dios, al vil pecador que de veras creyó. Ese momento perdón recibió. Dad loor al Señor, oiga el mundo su voz. Dad loor al Señor, nos gozamos en Dios. Vengamos al Padre y a su Hijo Jesús, y démosle gloria por su gran poder. Dios es el Maestro, potente Hacedor, y grande es el gozo que Cristo nos da. Mas nuestro asombro sea aún mayor al ver a Jesús que en su gloria vendrá. nos gozamos en Dios. Vengamos al Padre, su Hijo Jesús, y démosle gloria por su gran poder. Amén. Sí, hermano, sí, hermanos, ¿no? Sea nuestro Señor digno de toda gloria y de toda honra. Y por ese amor el cual tuvo hacia nosotros, para que nosotros podamos vivir felizmente en este lugar, llevando y transmitiendo la palabra del Evangelio hacia todo lugar. También así saludamos a los hermanos que sintonizan Radio Jerusalén, la emisora que está a las 24 horas del día llevando la palabra del Evangelio hacia todo lugar. Así también podemos escuchar la prédica, la cual se lleva en diferentes lugares y recordando constantemente acerca de la salvación, cómo nuestro Señor murió por nuestros pecados. Por eso, muy bueno el poder conectarnos con la radio, escuchar música, escuchar la palabra y realmente conectar con nuestro Señor. Vamos a cantar una última alabanza, el himno 26. Himno 26, Castillo fuerte es nuestro Dios. Castillo fuerte es nuestro Dios, defensa y buen escudo. Con su poder nos librará en todo trance agudo. Con furia y con afán acósanos Satán, por armas de Jahvé, astucia y gran poder, cual él no hay en la tierra. Nuestro valor es nada aquí, con él todo es perdido. Mas con nosotros luchará de Dios el escogido. Es nuestro Rey Jesús, el que la cruz, Señor y Salvador, y siendo el solo Dios, Él triunfa en la batalla. Y si demonios miles están pronto a devorar, no temeremos, porque Dios Dios el reino eterno. Amén. Hermanos, hasta aquí con la alabanza. Vamos a dar paso esta mañana al presentador, hermano Gregorio Cari, el cual nos va a dirigir. Hermanos, buenos días. Estamos aquí, ¿no? Una vez más, en este servicio dominical, hoy domingo. También los siervos, los ministros encargados también están preparando, ¿no? Para, falta días, este seminario CLF que vamos a tener en esta semana que viene. Damos gracias a Dios esta mañana y vamos a también invitar a hermano Alberto Mamani. Él nos va a dirigir en oración para este servicio dominical. Mi hermano, buenos días. Vamos a orar. Dios Padre, te damos gracias en esta mañana. Por medio de su gracia estamos delante de usted para poder recibir la palabra de usted, el corazón de usted, la voluntad de usted, Señor. Mientras que estamos sobre la tierra, deseamos que se cumpla la voluntad de usted por medio de cada uno de nosotros que estamos aquí. Señor, estamos muy agradecidos también porque muy pronto llegarán los siervos de Corea del Sur, quienes traerán su palabra también. Por medio de ellos también recibiremos su voluntad, Señor. Estamos esperando con un corazón abierto para poder recibir, Señor. Muchas gracias también por haber levantado los siervos en Bolivia, también muchos hermanos y hermanas que estamos aquí también. Deseamos que Bolivia se pueda conquistar con el Evangelio. Deseamos que usted nos pueda utilizar como su instrumento para llevar este Evangelio, Señor. Gracias, Dios Padre. Entre muchas mujeres, usted ha hallado la gracia, la Virgen María, Señor. Nosotros también así hemos hallado entre todo en este mundo, Señor. Gracias, Padre Santo, porque usted nos ha dado esa gracia, Señor. Cada día también denos la sabiduría para que podamos reconocer a usted en todo, Señor. Creemos de que tú lo harás muy bien, Señor. Nosotros también, mientras que estamos recibiendo la palabra, podamos también practicar la palabra que usted nos dará en esta mañana. También, Señor, hay muchos hermanos y hermanas también que todavía no llegaron. Dele la gracia para que pueda llegar hasta la iglesia, Señor. Así para poder recibir tu palabra y tu corazón, Señor. También las almas quienes ya están predestinados para poder obtener la vida eterna. Señor, dele su gracia para que ellos también puedan recibir la salvación, Señor. También deseamos que usted también pueda salvar nuestra familia, Señor. Quienes aún todavía no pueden llegar y todavía no pueden recibir su corazón, dele su gracia a cada uno de ellos, Señor. Gracias te damos por todo. En esta mañana deseamos encomendar todo en su mano. Así oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Esta mañana también tenemos los testimonios, hermanos. Vamos a invitar a la hermana Paola Copa y la hermana Bueno, sí, mientras tanto le esperamos, entonces podemos invitar también a otro hermano que quiera testificar, compartir su testimonio. Esta semana hubo también eventos, ¿no? También la preparación, la invitación a los pastores, ¿no? Como ayer también salimos, ¿no? Con el pastor, sí, a invitar. Siempre cuando se invita a salir a pastores, siempre hay algo, ¿no?, que observar. Y por eso también reconocemos a Dios en todas las cosas, hermanos. ¿Algún hermano o hermana quiere salir a testificar esta mañana? Puede salir libremente. Sí, adelante, hermana. Buenos días, hermanos, hermanas. Sí, quería compartir, ¿no? La zona 22, cómo Dios está trabajando. Estaba muy contenta, ¿no? Como guía de zona, muchas veces yo veía la zona, ¿no? Solo son tres hermanos de la tercera edad y me sentía difícil porque siempre hay que estar en actividad como zona, ¿no? Siempre hay actividad así. Entonces, yo me miraba a mí, ¿no? ¿Cómo puedo avanzar? Ellos no son jóvenes, hay que actividad de la cocina, así muchas cosas, ¿no? Entonces, muchas veces para los eventos hay que recaudar, ¿no? Y así para que se haga posible. Entonces, yo veía, ¿no? A la zona, somos poquitos, hay que comprar fichas, ¿cómo vamos a dar así? ¿Cómo les voy a pedir? Justo también el hermano Feliciano se había accidentado, estábamos visitando a su familia, también mi corazón se quebrantaba, ¿no? Porque el hermano Feliciano estaba postrado en la cama, no reconocía a nadie, y yo me quebranté, ¿no? Dije, ¿por qué? Y él era mi hermanito más activo, aunque tiene más de 80 años, pero el más activo, así, ¿no? ¿Por qué a él así, corazón, no? Pero Dios me había mostrado, ¿no? Que Dios quería que vayamos a su casa a visitar, porque él había estado ya viviendo en la casa de su hija, la hermana Apolinaria. Entonces, yo podía ver el propósito así. Dios quería que visitemos su casa. Nosotros tenemos muchas actividades, ¿no? Para jóvenes, adolescentes. Entonces, obviamente ellos tienen nietos, ¿no? Aunque son tercera edad, ellos no pueden estar en academia o actividades para más jóvenes, pero ellos tienen nietos, tienen hijos así. Entonces, yo cada vez hay que anunciar como guía, ¿no? ¿Por qué usted no trae a su nieto? Hay esta actividad. ¿Usted por qué así, no? Y el hermano Feliciano me decía: "No quieren venir, pues, ya les he dicho", así, ¿no? Y bueno, entonces yo le decía: "No importa, hermano, eso no es problema. Vamos a orar para que vengan sus nietos. Yo quiero conocer a sus hijos", así acá, a mis tres hermanos, ¿no? Que es hermana Antonia, hermana Primitiva y hermano Feliciano, así. Y cada vez después de la reunión zonal orábamos: "Por favor, Dios, queremos conocer a la familia de hermano Feliciano, hermana Antonia, hermana Primitiva", así. Y Dios está trabajando. Dios tocó a hermano Feliciano, ¿no? Su salud. Entonces, a través de eso pudimos llegar a su casa, así. Entonces, cada sábado estuvimos visitando su casa, ¿no? Entonces, conversando con su hija, su hija también abría su corazón, cómo está pasando, así, ¿no? Así podíamos tener un tiempo de comunión. Entonces, ya también vienen constantemente actividades, y yo decía, yo no puedo pedir: "Ah, hermana, ya como ya usted ha escuchado, deme cuotas", y yo no puedo cerrar su corazón de esa manera, ¿no? Entonces, yo me sentí con peso dentro de mí porque como guía tengo que hacerme responsable de las fichas. Y en mi corazón se cerró, ¿no? Dije: "Ah, creo que solo voy a comprar ficha para mí, para mi familia y ya", así. Entonces, somos dos. Entonces, dos fichas, así, zona 22, así, ¿no? Entonces, también justo tenía dificultad en el trabajo económico, muchas cosas estaba pasando, ¿no? Donde no tenía ni siquiera la posibilidad. Entonces, los mensajes a los grupos de guías llegan, ¿no? Hermanos, ya pues, no sé, constantemente, ¿no? Como recordándonos, hay que avanzar, hay que así, siempre transmitiendo el corazón del pastor, ¿no? Pero yo he ignorado todo eso, así, dejaba pasar. Pero hermana Daniela me escribió así, ¿no? Ella, "¿Y tu zona no pidió fichas? ¿Cuándo vas a recoger?", así. Y yo, "Pero yo no tengo, ¿y cómo voy a comprar? Y si estoy pagando esto, esto, esto", así, ¿no? Aunque mi corazón quería, pero también yo quería ver el dinero así para comprar, porque tampoco puedo pedir y después no pagar, ¿no? Entonces, yo me sentía difícil, pero ella me dijo algo, ¿no? Que pastor había compartido con ellos. Mi hermana Daniela me dijo, "Primero es la decisión del corazón", así. Ah, pero yo en mi corazón estoy tambaleando, ¿no? Estoy, "Ay, no, pero ahora así". Y eso estaba en mi cabeza, decidir en el corazón y Dios va a trabajar así. Entonces, pero si no tengo, ¿cómo hago así? Y el mismo domingo yo le escribí a la hermana. Veía mi cuenta, ¿no? Y veía que todo lo que tenía, tenía que comprar así. No sé, a veces, no sé qué me pasa, pero le pedí 15 fichas. "Hermana Daniela, 15 fichas", así. Pero yo no tenía, ¿no? Solo tenía cabalito. Y después le pagué y me dijo, "Vas a recoger en la iglesia, te voy a dar", así. Y después que me dio las fichas, yo dije, "¿Y ahora quién va a comer todo esto?", así, ¿no? "¿Qué voy a hacer?", así como loca, loca, así. Y entonces dije, "Bueno, una ficha, dos para mi esposo, uno para mí", así, ya menos tres. Queda solamente 12, así. Entonces quise publicar en mi estado de WhatsApp, así como casi, ¿no? Las fichas, y hasta saqué foto, así, "¿Quién quiere las fichas?", así, "gratis", así, ¿no? "Alguien que quiera venir", así, porque ¿a quién voy a dar tanta ficha, así, tanta picana? Entonces, así me ingresé al culto y el hermano Feliciano estaba ahí. Pero al lado de ellos estaba toda su familia. Yo me quedé, "Hola". "Guau", dije, no podía creer, el hermano Feliciano estaba sonriendo de oreja a oreja, así. Y me presentó, ¿no? Ya le conocí a su hija, pero me presentó a sus nietos, así. Eran bastantes. Yo me ponía bien contento, el hermano Feliciano estaba bien contento, de oreja a oreja, su sonrisa, su felicidad, ¿no? Yo dije, "Ah, Dios, para esto me ha hecho comprar, pues, tanta ficha. Aquí está ficha". Porque ellos querían irse, ¿no? Querían tal vez solo participar, pero yo dije, "Ah, ustedes tienen que quedarse esta tarde", así, "tomen ficha", así, ¿no? Yo no sabía, ¿no? Pero ya no había ficha ni para mí. Se había terminado todo así. Entonces tuve que comprar más, así, ¿no? Pero no importaba detrás qué estaba sucediendo. Yo me sentía bien contenta por cómo Dios está trabajando en la familia, ¿no? Del hermano Feliciano, en la misma zona. Yo a la zona veía sin esperanza porque ellos son mayores, todo lo que mi vista carnal ve, ¿no? Solo el defecto, así como, no se puede, no se va a poder avanzar, así, ¿cómo voy a avanzar? Pero Dios me mostraba, yo no he hecho nada, realmente yo no he hecho nada. Dios me mostraba, "Mira, aquí está su familia", así. Entonces ellos participaban, así, ¿no? Yo me siento bien feliz porque actualmente está llegando, ¿no? La familia del hermano Feliciano, ya llega acompañado, así. El anhelo de su corazón se cumplió, ¿no? Tantas veces orábamos para que su familia llegue, así. Por eso estoy muy agradecida a Dios por cómo está trabajando este tiempo, ¿no? En la zona 22. Eso quería compartirles, hermanos. Gracias. Gracias, hermana. Y ahora sí, la hermana Paula Copa está aquí. Vamos a invitar a la hermana Paula Copa, que nos va a compartir su testimonio. Bueno, creo que no está. Vamos a pasar a continuación a un video. Vamos a pasar al video promocional CLF y Seminario Bíblico que se va a llevar en esta semana, hermanos. Vamos a ver el video. Hay momentos en que el corazón ministerial necesita renovar su visión en la palabra. Este mes de enero, Bolivia se prepara para un encuentro que transformará tu llamado. Te invitamos al Congreso de Líderes Cristianos, CLF, con el tema Eterna Redención. Un espacio diseñado para quienes desean distinguir con claridad la verdad bíblica y fortalecer su servicio a Dios. Contaremos con la presencia especial del pastor Jinki So, de la Misión Buenas Nuevas, Corea del Sur, este jueves 22 de enero, de 2 a 5 de la tarde, Colegio de Abogados de La Paz, calle Yanacocha, número 630, Salón Auditorio, piso 1. Más de 800.000 líderes en todo el mundo ya han sido parte de esta visión. No te quedes fuera. Para más información, comunícate al 62 96 43 60 o visita misionbuenasnuevas.org.bo. La Misión Buenas Nuevas Bolivia te invita al gran seminario bíblico Dios es el que justifica, una cita especial del miércoles 21 al jueves 22 de enero. Nos encontraremos a las 19 horas con 30 minutos en el Salón Auditorio del Colegio de Abogados La Paz, calle Yanacocha, número 630, piso 1. Este evento contará con la enseñanza principal del pastor Johnson Park de la Misión Buenas Nuevas, Corea del Sur. Prepárate para días de comunión y revelación espiritual que marcarán tu vida. No faltes, este es tu momento para encontrarte con el mensaje que transforma. Dios es el que justifica. Para más información, comunícate al 72 03 15 68 o visita nuestra página misionbuenasnuevas.org.bo. Y damos gracias a Dios, ¿no?, por este seminario CLF que se va a llevar en esta semana. Dios está preparando también nuestros corazones, hermanos. Tenemos también ahora una presentación. Y Coro Nueva Alegría, ellos van a interpretar dos alabanzas. Uno es Todo para mí. Otra alabanza, el himno 192, Sin Cristo no tengo nada. Vamos a recibir con un fuerte aplauso, hermanos. Gracias al coro Nueva Alegría. Y también, ¿no, hermanos? Podemos ver que este tiempo Dios está permitiendo a todos los hermanos que puedan unir el corazón para participar de este evento que vamos a tener la siguiente semana. También algunos hermanos veo, ¿no?, que están llegando ya para apoyar en diferentes áreas que tenemos, ¿no? Y vamos a orar siempre por este evento, hermanos, porque muchas veces siempre sucede algo y para eso Dios que prepare también nuestro corazón para poder escuchar la palabra de Dios, hermanos. También los ministros hoy, algunos encargados están también invitando a pastores, están saliendo personalmente a invitar para el CLF que vamos a tener el jueves, ¿no? El jueves por la tarde va a ser el CLF para los pastores, líderes que van a participar en el Colegio de Abogados. Bueno, esta mañana vamos a pasar la palabra. Para eso también, hermanos, les pedimos que puedan poner en silencio sus celulares o en modo vibración. Vamos a invitar al pastor Andrés Lim, él nos va a compartir en esta mañana la palabra. Buen día, hermanos y hermanas, kunjamasipktasa. Niyaw jakachasini, pä pastornakawa purintanini aka Boliviaru. Jumanakaxa, uka sutipaxa coreanowa, ukata inasa amtapxasisma. Nayax reunión lurta kamsatasa uka pastoraxa sawsapxarakitu, jiskt'apxitu. Sutixaxa Gunsu, jiskt'asipkakitu, nayruxa sapxakita Andrés, ukaki. Kunamsatixa invitapxtan aka pastor coreanonakaruxa, ch'amarakiwa pronunciañasa. Kunamsatixa purinipkan ukax sañ munapktwa, suti churañ regalaña munapxta. Jilïr pastoraxa, aka iglesian sataxa, Pastor Park, ukawa, Pastor Oxo Park, ukhama. Familiaparakiwa ukasa. Pastoran, Pastor Oxo Park, ukana familiapawa. Sutipaxa Johnson satarakiwa. Pastor Park, ukaxa Ulsan, uka iglesiankarakiwa. Uka iglesia Ulsan ukankarakiwa. Kunawsatixa fabricapki uka ciudadanwa, uka fabricapxaraki, jach'a barconakwa fabricapxaraki. Aka mundunwa fabricapxaraki. Uka yaqha pastoraxa, apellidoxa Sao ukawa. Pastor Sojinki ukhamawa. Jumanakatakixa laxrakaspas ukhamawa. Más o menos juk'ata jumanakax yatiqpasmawa. Pastor Park ukatxa jiliriwa. Pero iglesia Ulsan ukanxa, uka iglesian ordenapatxa jilirirakiwa. Pastor Bayensong, compañeropasti, Hojin King, uka iglesia Pujan ukankapxarakiwa. Jak'akiwa iglesia Ulsan ukatsa. Kawkhansa mä jakapxayätaxa Kupuskiyasa. Surani, surani. Nayaxa jichhaxa entiendepxarakniwa. Pä pastoranakawa purintanini. Uka día 20 ukaw. 7 de la noche ukaw purintanipxani. Ukatxa 21, 22, 23, 3 de la mañanawa saraxapxarakini Colombiaru. Matrimonioxasti sararakiniwa Colombiaruwa compañapxarakixa. Micrófonoxa llutkaspas ukhamarakiwa. Uka staff ukawa cablempirakipawa. Ukhamawa pä pastoranakaw purintanipxani, uka 20 descansapxarakiniwa jilïrinakaw uka pastoranakaxa, pastor Park 65 años ukhanipxarakiwa. Pastor So ukaxa 73 años ukhanakaw. Kunawsatix jumanakax uñjapxät ukkhaxa, 50 uñakaspas ukhamaw uñanakapxix. Aka evangeliompi jakkasinxa janiwa ratuki awkiptapkit. Ukatwa wali predict'asipkaraki. Aunque dificultanipxi, aka evangeliompiwa wali atipxi. Janiwa ratuki, janiw jumanakas janiraki abuelo, abuelo munapkaraktat. Pero evangeliompixa walikiwa jakkapxaspa. Wawanakxarux a veces jist'arakt, nayax tatapätwa, mamarakiwa. Kawkïrisa jilïrixsa. Tataxawa, wali, achachixsa. Ay, qué pena. Ay, ukhamaw. Uka ñikutaxaw janq'u, ukawa parecido jilïrjama. Ukampiwa consolidapxarakitu. Ukampiwa consolidapxarakitu nayarux. Aka hermanxa thaqtañäniwa libro de San Marcos ukta thaqtañäni. San Marcos capítulo 5, versículo 21, ukwa. San Marcos capítulo 5, versículo 21. Taqinit jikxatapxtxa. Jesucristox pasawapxänwa, yaqha chiqaruwa, ukatxa juntantasipxänwa, walja jaqinakaw juntapaptanwa, umapatxana. Ukatxa jutarakiwa mä principal, uka jinkuntxa, uka satanwa Jairo. Kunasti uñjki ukkhaxa killt'asawayiwa kayuparu. Walpinwa ruwasinxa, ukatxa phuchhaxaxa usuntatawa, jumatixa amparamp ayxataspa, ukaxa jakaspawsa. Ukatxa saraskänwa, walja jaqinakawa sarantänxa. Walrakwa juparu wali apretapxänxa. Ukat mä warmiwa, 12 maraniwa ukkhawa flujo de sangre ukanïnxa. Walja médiconakax sarakinwa, wali qullqapsa walrakasana. Janipuniwa kunsa peorawa, aunque mejorkänti. Kunasatixa ist'awayki Jesucristotxa, ukatxa jutiwa, ukatxa Jesucristowa llamktawayxa, solamente llamktakixa Jesucristoruxa, ukatxas waliptawa sasaw sänxa. Pero uka wilapaxa q'alawa sayt'awayxa, amuyasawayxarakiwa. Ukat amuyasawayxarakiwa sanät sasin. Jesucristosti amuyasawayarakiwa, jupatxa mä poderaw mistuwayi. Ukatxa sarakiwa, khitisa nayan isipxa llamkt'itu. Discipulonakapaxa sarakiwa. Aka walja jaqinakawa jumaru apretapxtamaxa, jumax sistaxa khitis llamkt'itu sasa. Pero jupas uñjänwa, khitinakasa lurpachit uk uñjira. Ukatxa warmixa, kunastixa, uka warminxa usutanwa, jupaxa killt'asawayiwa. Kuntixa taqpachwa sawayi, sawiwa. Jumana uka fe ukawa salvawaytamxa. Sarxama, jumaxa qullatätawa sasin sawayi. Versículo 34, ukhakamawa liyt'awaraktanxa. Aka estudioxa, jiwasaxa ist'araktanwa, nayaxa aka ukrakwa jumanakampi compartiñ munaraktxa. Pachapawa 12 añoninxa. Niya jiwirjama, jiwas, niya jiwanchaskänxa, uka principalasti, uka ist'asinxa, Jesucristowa usutxa qullaspa sasan, uka ist'atäna. Ukatwa ruwataskänxa Jesucristowa. Uka ist'asinxa Jesucristoxa yanapt'añrak munänxa. Uka principal wali importantechixa uka tukukarxa. Pero juchapatjamaxa wali sufriniwa ukham piensanxa. Jesucristosti uka Jairo, uka chicharuwa, uka sarskänxa, pero mayakwa, mä estudiowa mantantawa, yaqha estudiowa kamiswa. Pä estudiowa mistuwayraki. Uka Jairona phuchhapak sarkasinxa mä warmiwa, uka warmiwas mantanti, janiwa sutinïkas. Aka versículo 25 ukanxa sarakiwa, mä warmiwa, 12 maraniwa, ukhatpachwa flujo de sangre ukampiwa usutanwa. Ni mä markikis, pä markikisa. 12 añoninwa. Uka ukham usutanwa. Kunatix liwayki, janiw mä juk'a qullqi, walrakwa sufriwayraki. Médiconakampi, walja médiconakaw parlarakinxa, jan llakisimti. Usutatsa operapxam ukax mejoraspawa. Médiconakaxa humanamentexa esperanza churanxa. Jiwasasti, nayasa ukharurakiwa sarwatxa. Uka warmisti sufrirakinwa uka doctornakakaru, usutatxa qullatarakispawa. Jupaxa wali sumrakwa jakaña munänxa. Nayaxa yaqha warmjamarakiwa jakaskarakixa. Ukhama sarakinwa. Pero kunartixa liyt'an aka Biblia ukanxa, uka versículo 26 kamsisa. Jupa uka warmixa walja, walpin sufrirakitanawa, walja qullqinakrakwa gastawantxanta. Janirakiwa kuna qullatsa qullaskan. Peoraw jupax sarantanxa. Ch'amawa uka warmitakixa. Nirakiw kusisin sarnaqañ purapkiti. Kunax kawkti sarki jupaxa, siempre niwa llakitaska. Kawkti sarki ukhaxa, wilasti quedasarakiwa. Pero uka warmixa wali usutanwa. Aunque walja qullqinaksa gastawayxa, qullisiwa, qullisiwa, ukat wal gastaway, pero janipuniwa kunjamatsa sanasiñ purirkarkinta. Janipuniwa, janipin sanaskini. Peoraxarakiwa. Walrakwa usuntawayxaraki, wali usutarakinwa sarakiwa. Versículo 26, ukhamaw qillqataski. Proyectataskiwa, jumanakaxa uñt'apxata maya, paya, kimsa. Uka warmixa wali sufriwayatana, Walrakwa miliconakax sarasinxa wal qullqinaksa gastawaytan. Niwa qullatakan sukatxa. Nayan vidaxaxa wali kiskanwa walpinrakwa, pero mä urusti, mä pensamientokiwa utjarakinxa, janirakiw pienskansi. Kunsa piensawayxa. Versículo 27-nxa mist'askarakiwa. Kunartixa ist'känxa, uka versículo 27-nxa sixa, kunarti ist'känxa, kunsa ist'ixa. Ist'iwa Jesucristota parlapxaqinakax ukwa. Kunartixa ist'ki ukaxa, jupax jutiwa, qhipat jutixa, ukatxa, uka isipwa tukt'away. Kuna pensamientosa mä uruxa mistix chuymapatxa. Solamente llamkt'iristxa ukatxa usutatxa qullatayawa, ukham piensa. Walja maranakawa jupax sarak jakänxa, thaqharakïnwa, médiconakar uksa sararakïnwa. Kawkir doctorasa mejoraxa, kuna medicamentonaksa utjarakïnwa. Usutatwa, chikatax parlarakiwa. Cancertax kuntakis walikit ukaxa. Mä misionero utjiru compañeroxawa. Jupaxa testificarakïnwa, aunque waynänwa, jupax mä usunïnwa. Disco ukawa, hernia ukanïnwa. Mä misionerowa ch'aman jachaskänwa, sufriskarakïnwa. Janirakiwa jakan, arumax janirakiwa ikinsa purirkarakïnta. Walrak ususiwa. Ukaxa misionerorakiwa, janiwa, aunque Diosarus mayskän ukatxa janiw usjina. Jupaxa mä ist'asiwa, uka usutakiw walikiwa sasa, uk ist'asiwa. Ukat kamsisa. Maynixa uk umasinxa mä wawana suxapawa. Uk umtasinxa sananit inchan, ukatwa umantawaysiwa. Ay, wali. Kunatsa jupaxa apxasuxa, umantañawa, uka wawana chhuxupa umt'asiway, uk, porque jupaxa wal qullasiñ munänxa, ukatwa. Wali valienterakïnwa, may umantasinxa. Uk umasinxa janirakiw, uk umasinxa janirakiwa qullaskarakit. Thaqhaskänwa. Janirakiwa, pero usutatxa qullaskarakïnxa. Kunasatixa walja qullqinïnwa, q'alpancha gastantasiwayxaraki. Ukatxa peorarakiwa usuntawaxa. Jaqixa esperanza churänxa, pero jupasti desesperanzakiw quedasiwayxarakïnxa. Pero mä urusti ist'arakïnwa. Jesucristotwa ist'awayi. Versículo 27 ukhamxay qillqataskixa, kunjamas qalltixa, kunawsatixa ist'kixa. Jesucristona qhipa qhipatwa jutantawayaraki. Uk mantupwa llamktasinwa sanasxax, ukham piensarakirxa. Jupax janirakiwa am pienskanxa. Kunjamarakist usutatsti, qullasispasti, may llamktasakisti. 12 maranakhawa jupaxa usutänxa walrak sufriskarakïnxa. Jupax sarakïn waljanak, pero Jesucristona mantup tuktasinxa ratukipiniwa sufrir. Pero mä urusti mä chuymaninwa. Kunjamasa kunawsasa uka chuymaxa, kunawsasa uka chuymaxa surgiwayxa. Kunawsatix ist'ki Jesucristotxa ukhawa. Jupaxa walja maranakarakiw sufriskarakïnxa. Yant'asin janirakiw purirkän sasinxa. Nayaxa mä estawayaraktwa mä anciano chinatxa. Mä ancianotxa chinatxa. Min empresanwa. Empresapaxa janiw wali jach'äkarakisa. Pero uka empresaxa janirakiwa administrañsa purirkarakïnsa. Mä uruwa purinwayxita q'al quebrantañ munanxa, walja deudarakïnwa. Uk istasinxa, iglesiar jutasinxa, Diosan palabrap istasinxa, uka puntoraxa, janirakiw uka empresapaxa, jupaxa walraku yanawayi, uka mejorañtakixa, empresap mejorañtapakixa. Walkutwa yanaparakpachawa. Mejorañrakwa munarakïnxa. Pero mä urusti uka ancianoxa ist'arakïnwa. Kuns ist'awayxa, Jesucristotwa ist'away. Pastor uksapar, ukawa jutani, mä eventoruwa purinini, Coreatwa purinini, Chinaruwa purintanini. Ukwa ist'atäna. Uka anciano jutänwa iglesiaru, Diosan palabrap ist'irisa. Janirakiw wali utjkänxa. Seminario purini. Siervo de Dios ukawa purinini, ukatwa decidiwayaraki. Nayawa saraxa pastoräkar. Pastorana guiapwa decidiwayi. Kuntixa pastorax siskitani uk lurax. Kunat nayra jan pienskänxa. Empresapaxa, khitisa administranxa, sumxa. Mä dueño, mä pastorachi. Khitisa dirigixa mä empresaxa, dueñowa. Khitinakatixa trabajki, experiencianakaniki, pastorax janixa experiencianikchitix. Pero uka ancianosti mä uruxa surgiwayiwa, pastorakuna ya sarantawayaxa. Sirve de Dios uk saraxa. Pastoratix jisk'itan ukwa nayax luraxa. Ya, pastoratix sitan jist'antam empresawan, ukax jist'antam. Maxa jist'antam sitan jist'a. Mä uruwa puriniway, mä uruwa purintani. Mä uruwa ist'away siwa, kunsa ist'awayixa. Purintaniniwa siervo de Dios ukawa. Uk uruxa puriniwayixa. Eventonakaw utjänxa, pero uka ancianoxa purintaniniway. Pastora, jumampiwa nayax parlañ muntxa. Puriniway, expliktaway, pastor, nayax walkutwa yanawaytxa, pero empresaxaxa. Niyawa quebrirjamaw. Janiw seleccionas utjarakit. Wali competencianakaw utjaraki. Janiw empresanakakit, walja empresanakanwa. Nayaxa precio bajarista ukkhaxa, tal vez mejoraspa. Ya, yantwa walja maneranaka, pero janiw solucionaw utjkiti. Ukatwa jutawayta, mäkaruwa jutaraktxa, nayax considerawayta, kuns considerawaytxa. Diosan palabrapa. Diosana, nayax sit, kuntixa maskitata uk valorä. Jumatixa jist'antam empresa masitataxa, nayaxa jist'antarakiwa. Pastor, juma ruwaskta siñ munsta, kuna empresa, kuna situacionanisa uka ancianoxa quebrirjamaw, niya fracasirjamaw ukanxa. Pastorax uk ist'asinxa, may jisktix. Anciano, jumax juttaw nayar ist'iri. Nayan nakiyap katuqañ muntax. Pastorax vueltat jisktarakiwa. Jumaxa, nayan palabrax ist'atati. Ukatwa jutxa, nayaxa sasarakiwa. Vueltatwa jiskt'arakit, jumax ist'itatat nayanxa, ukham jiskt'araki. Ya, kuntix jiskt'at uk lurax, pastorax saraki. Ukatwa pastoraxa parlaraki. Jupax uka hermanoxa ist'anit janichaskanix. Ya, ukhamwa pastorax sarakiwa. Walja competencianakaw janirakiwa, ya sueldonakar churin pagañ puyrkti, quebrantarakiw, quebrantaniw. Nayaxa mata. Dobleruwa precionakapxa. Dobleruwa preciopxa, lurmax Diosaxa yanapätamwa. Ukhamwa pastorax sarakixa. Pero uka ancianosti, janiw uk pienskäta. Jupan manerapax kunjamänsa uka ancianoxa. Preciota bajan, porque walja competencianakaw utjarakinxa. Preciota bajapxa, ya, walja pensan. Ya, janiwa pienskänti, mä maneranwa suicidarsin ukhama. Ukatwa janiwa preciotxa bajañ munkänti jupax. Pero pastorax kamsisa. Ya, doble precionakwa jumaxa subintawayam, siw. Uka ancianox kunarus jutayxa, pastorax sikt'irixa. Ya, jupaxa katuqañ munänwa. Guiapa katuqañ munänxa. Porque jupax yanawayiw, may, may, may yanawayi. Uka esforzarakiwa. Janiwa recuperañ puyrkani. Ukatwa jutantaraki. Uka estacionxa, uka siervo de Dios ukawa purini, China markaruwa purintanini, mä oportunidadwa nayatakixa, ukham piensanxa. Diosana chuymapa katuqi, jupawa trabajina, sasin. Ukatwa purini, pastoräkaruw purintani, nayaxa katuqañ munta, yapa, sasin. Kuntixa parlkäta uks katuqawa. Uka anciano uñjasinxa, jamakiw, walj kutwa jiskt'awayi. Jumax ist'apinitat nayatxa, ya ist'awa siwa. Jumaxa vueltatpinti nayat ist'atätaxa, ay, pastor, ukat nayar jutaraktxa, sasaw saraki. Anciano, nayat jist'ätati, say, nayax jist'äwa jumatxa, sasaw saraki. Ukatwa parlixa, uka pastorax kamsawayisa. Precio jilxatayam, sasaw saway. Uk ist'asinxa, katuqiti? Uk ist'asinxa. Ay, pastoraxa, pastoraxa janirakisa munkitixa. Janiwa ideapas utjkänti, precio aumentantikixa. Pero uka ancianoxa, Katuqawayiwa gracia. Kunatsa akarux utja. Nayan maneja, janiw solución utjit. Wal manerakwa janiw utjit, ukatwa jutaraktxa, pastora akarux utja. Janira, kunati jutaykt ukatwa nayaxa, jani aceptawayktxa. Wiltatwa kuna pensamientonakis utjänxa. Ay, fracasaniwa. Kunatixa doble paciente. Ya fracasxarakiwa empresas. Ukat pienstasinxa, uka ancianoxa. Pastoratixa, subem situxa, nayaxa subirakiwa. Qhanaw fracasarakixa, ukham piensar. Ukat uk katuqasinwa sarantawayxax. Ukat sarawayxax. Tiendaparuxa, mä letrero uchantaway. Estimado cliente, jichhürut uksaruxa doblexiwa. Janiw mä clientes purinkanitsu. Ukat jist'antawayxa. Ukham sasinwa lurkataway. Mä letrero doble precioruxa. Uka ladonakapan competencianakapaxa. Ukapach productonakwa aljaraki. Uka letrero qul uchantawayki ukat. Jichhürut uksarux qawqha janis preciopaxa. Dobleniwa. Ukat kuns piensawayrakixa. Janiw khitis utkaniti, janiw khitis utkaniti. Khitis alatitanixa. Nayaxa cliente akaruxa, akanxa 100 boliviano. Akatinxa 200 boliviano. Productos ukhamaraki, calidades ukhamaraki. Kawkïr jumanakax alapxätaxa. Kawkïr jumanakax 200 boliviano, jan ukasax 100 bolivianoch. Ukch alapxätaxa. Kawkïr 200 boliviano alapxätaxa, lukhamapxta. Kunasatixa jupaxa doble uchantawayki ukkhatxa, kamsawayisa. Walja jaqinakawa filapiniw phuqhantawayxa. Kunatsa uka tiendaruxa sarantapxax, wali colampi sarantapxax. Ya, jupanakasti filantxarakiw. Uka interés. Kunatsa uka colanixa, yaqha tiendanixa, janir utjkiti. Uka puriskikiwa. Anciano janiw amuñañ purkät. 200 boliviano, ukhamawa. 300 boliviano. Kunatsa janiw khayar sartax. Janiw nayax akatwa alañ muntax. Janiw nayar khayar khitkitasa, nayaw akan muntax. Wali karuwa akanxa. Janiw entiende puripkänti. Ukat uka ancianopax, empresapaxsti, wali jach'a aqiw chhaqsiw. Doble preciosa maktuwarakiwa, uka anciano sanakiw entiendipurkänti. Janiri uk ist'asinxapa, uka ancianoxa, kuns piensan jupaxa, kunsa jupax piensanxa. Jupaxa munänwa. Siti preciotaxa, jilxatirisa, janiw khitis alkaniti, ukham piensanxa. Pero precionakatxa bajañ munarkïnxa. Pero mä manera utjänxa. Pero chuymapan janipini utjkänti, ni p'iqipans utjkänti, precionak subintakixa. Ukatwa jupaxa, Diosana mä palabra satawa gracia ukwa allaway. Aka Biblian sarakiwa 12 maraniwa, marawa pasawayxatana uka warmina usuntatapatxa. Qullasiñ munaraktwa. Kawkïr médico subaslix, kawkhansa Wali kusax. Khitisa uka doctorax. Walpinwa jupaxa, wali, wali jak lugaranakwa sarantawayraki. Aunque madrugadasa, arumasa, saraskakinwa, domingosa, uka qulliruwa saraskiraki. Domingo kun lurañapasa, Diosar sirviñapaw. Uka usuni, ukaxa, kuns lurixa. Usunakats qullasiniwa, uka vida patsa, wali kusaniwa, wali futuronikus. Uka vidanakwa thaqhapxaraki. Kunatix porque ukkhaxa, kunjamasa. Uka usuniwa. Jan llakisimti. 15.000 dólarawa operarxani ukkhatxa sanasxarkiniwa. Pero ukham médiconakax saranasxa, qullisita, qullaskixa. Janiw qullaskiti. 12 maranakawa perdiwayxaraki taqpacha. Qullqipa esperanzanakapsa doloranaki ukakiw quedaswaxa. Kunsa ist'awayxa. Jesucristowa purinini, ukwa, uk yatinkirix. Jesucristoxa purintaniwa, pueblosaruw purintaniraki. Ukaxa Diosan yuqapaw, ukham entiendeway. Pero nayrapachax janiw uk pienskarkïnti. Pero Jesucristo purintanixa, kunastix purinki ukkhaxa. No sé kunjamxay parlarakisxa. Parlaspatan parlakispax. Aka versículo 24 kamsarakisa. Sarantawayiwa, pampi wal jaqnakawa sarantarakïnxa, ukaruxa walrakwa junthapisipxarakïnxa. Kunjamasa Jesucristox sarnaqtaskixa, wal jaqinakamp. Janirakiwa esposo utjarakïnti. Uka warmixa flujo de sangre ukanïn ukkhaxa. Uk estacionxa kuna surgiwayarakixa, kuna chuymas surgixa. Nayaxa parlañ munta Jesucristompi. Inas uka Jesucristo Diosar mayisina ukkhaxa uraspawa. Pero uk uñjasinxa wal jaqinakaw sirkarakïnxa, ukatxa mä chuymaw mistaway jupanxa. Kuna chuymasa. Jayatwa amparapampiwa isipa llamkt'awayi. Uk tuktirisxa ukax sanaswayxarist sasaw, o sea, wali poderosarakiwa. Jesucristoxa yanaparakitaniwa. Ukham piensaway. Wal jaqinakawa, ukhan, wal jaqinakawa Jesucristora siguiskarakïnxa. Ukatwa jupaxa mantopa llamkt'away, ukham llamkt'asinxa usutxa qulliswayarakiwa. Jupaxa amuyasarkïna, usutatsa qulliswaytwa sasina. Ukatwa wali kusisitarakïnwa, kunjamtix qulliswayraki. Tajan walja maranakawa suyarakïnxa. Ukatwa uka mayakwa Jesucristoxa thaqhaskana uka warmirux. Khitirusa uka Jesucristox thaqhaskänxa. Uka warmixa kuns munänxa, jupax ukhankankïnwa, ukhanakakiñ munatxa, pero usutatsa qullatänwa. Jesucristosti qullana munarakïnxa. Kunartixa Jesucristoxa phutiwa, kunartixa jutantarakiwa uka mantut, uka isipu llamkt'away. Solamente nayatix llamkt'awayiritxa, mantupxa, ukatxa nayaxa salvasiwa sasiwa, sasana, qullasiwa sasin sasayanxa. Ch'amjamakïnwa, pero qullaswayiwa, ukatwa chiq sanaskaraki. Uka warmixa ukpachaw amuyusuway qullatat sasa. Ukat uka masinxa, janiw usurakti sasa, uk yanasuway. Ya, kunjama sasa. Uka versículo 30-nxa. Uk uñjasinxa Jesucristoxa sarakiwa, mä poderawa nayat mistawayi. Ukatwa sarakixa, khitisa nayana isixa tukt'awaytux sasaw saraki. Jesucristoxa sarakiwa. Mayniwa nayana poderaxa lunsatitu sasiw sarakixa. Qawqha jaqisa utjänxa. Pero Jesucristoxa kun uñt'añ munänxa. Kuntikisa uñt'añ munänxa Jesucristoxa uka warmiruxa. Jesucristoxa khitirus munixa. Walja jaqinakawa siguinxa. Siguisipkänxa Jesucristora. Pero jupaxa thaqiwa uka warmirwa kunjam mas walja jaqinakatwa uka warmixa khitisa fe ukanixa uka thaqaskänxa. Porque mä poderawa mistawayi Jesucristotwa. Ukxa amuyasiwarakiwa Jesucristoxa. Por eso Jesucristoxa parlarakiwa, kunsa parlawayixa. Khitisa nayaru llamkt'awayitu mantuxa sasaw saraki. Walja jaqinakawa ukhanxänxa, wal apretasipkänxa. Khitiraki tuktaskanisti. Jesucristoxa sarakiwa khitisa nayaru tukt'awayitux. Discipulonakaxa piensarakïna. Ya, uka Cristosinxa, Jesucristoxa. Pero Jesucristosti wiltatwa jiskt'araki uka Aka versículo 30 uk liyt'awaraktanxa. Ukan sarakiwa khitisa nayaru tukt'awayitu siw. Khitisa nayan vestidopxa llamkt'itux sasaw saraki. Discipulonakax sarakïnwa. Aka khitisa nayar takt'itux sasax saraktax. Jesucristosti walja jaqinakawa utjarakïnxa discipulonakasa. Discipulonakax entiendepxarakispanti. Niw Jesucristoxa ukax walja jaqinakawa apoyasipxän ukakin. Pero kunatsa khitisa nayaru mantuxa llamkt'itux sasaw sänxa. Versículo 22. Ukaxa, uka Jesucristosti uñanaqaskänwa khitisa nayarna isixa llamkt'itux sasaw. Jesucristox yatitan chiyatkixa. Yatichinxa kunatsa sikiskixa. Jesucristosti uñt'itan chit. Khitis poderxatxa mistux. Khitis uñjarakixa. Kunatsa Jesucristox thaqhaskarakixa, uka warmiruxa. Yatisinxa. Kunatsa jilanaka ukhamax pasarakixa. Pero Jesucristoxa walja warmin, Chiqa hermanonakas Diosawa sapxaraki. Diosarus uñjañ munapxaraki. Khitisa fe ukanipxixa ukhamawa, jiwasax walja, jiwasasti ukhamarakïtan. Manq'araktanwa, parlaraktanwa, testificaraktanwa, leeraktanwa Biblia, participaraktanwa cultura, igual kamakiwa. Jesucristosti uñt'iwa khititixa fe ukanïki uka. Khititixa fe ukanïki ukwa jaqix aptañ munix. Uka warmisti fe ukaniwa. Kunanis uka warmixa? Solamente kuna fe ukanisa. 12 maranakawa jupaxa wali qullqinaksa pirdiwayraki. Pero mä chuymapawa utjarakiw usasix. Uka warmiw, 12 maranakaw ukham asuntarwaraki. Jupax thaqhanwa, kuns thaqhanxa. Kawkïrisa doctorasa walikixa kusaxa. Ukawa nayar qulltanixa. Ukatwa walja thuqtan, walja hospitalanak sarantarakinxa. 12 maranakiwa sarantarakinxa. Pero mä urasti, mä fe ukaninwa ukampiwa solucionawaytaqpach. Jumanakax ukhamaraki thaqhasipkaraktxa. Janirakiwa chikamasa solucionasipkaraktxa. Aka walikispati, akat mejoraspa, walja maranakawa thaqhasipkaraki tiemponaka. Pero chikamakiwa janiw solucionapkarakiti. Pero mä warmakiwa uñanti. Kuna, por ejemplo, pensamientonakis utjixa. Jesucristowa kunastixa ist'känxa Jesucristotxa. Nayax ist'awaytu. Nayax janirakiw creekayät. Vecinopat katirtxan mä uruxa, mä pensamientow mantaway uka warmiruxa. Uka mä chuymampiwa, uka isip llamk'asinxa, ukxpachawa usutxa qullsuwaraki. Jupaxa ukhanak akañ munaraki kusisita. Dios pagarasina, pero Jesucristox janiw ukhamak khitisa nayaruxa tukitu, khitisa nayaru tuktitu, khitisa qullasuwayixa, khitisa fe ukaniki, kunjam fe ukaniwa. Ukatwa levantawayi. Uka warmisti, Jesús, killt'asiwayiwa, nayaw wali pecadorätwa sasaw saraki. Nayawa jumaru llamkt'awayma sasaw saraki. Janiwa tuqañatakïkänti. Jesucristoxa, aka, uka liyt'añäni, akham sarakiwa, uka Jesucristoxa, uka warmita. 33 anxa. Uka warmisti wali llakt'asisa, khatatt'asisawa, sarawayi, jupax amuyasiwarakiwa, killt'asiwayiwa Jesucristona nayraqpata. Kuntixa pasawayki uka taqpachwa cuentawayaraki. Versículo 34txa sarakiwa Jesucristoxa, siwa juparuxa. 34 liyt'anti. 33 liyt'arktan. Aka 34nxa juntuwa liyt'arkiñäni. Uka versículo 34. Jupax sarakiwa, uka fe ukampiwa jumax salsuwaytax. Jichhaxa saram en paz, porque usupatxa wali sansuwaytax. Jaqinakaxa kunatsa parlaskarkinxa, khitisa nayan mantuxa tukt'arakituxa, ukham parlaskarkinxa. Ay, uka Jesucristosa, kunaninsa, jupaxa fe ukanina. Jupaxa uñat'irakiwa. Uka versículo 34nxa kamsisa, Jesucristoxa sarakiwa. Jesucristoxa siwa, hija, jumana uka fe ukawa jumaru qhispiyawaytamxa. Jumax saram, porque uka usumatsa qullatatawa. Ukham sarakiway. Wali jilatakiwa aka versículoxa. Wiltata qillt'arak liyt'araksnati. Mä ukatxa uk liyt'asinxa, jiwasax imasiwañarakiniwa. 1, 2, 3. Y él le dijo: "Hija, tu fe te ha hecho sana." Jumax sarantawayxam utamar, ukham siwa. Amén. Juman fe ukanakamaxa, ukawa salvawayxtamxa sasawa saraki. Aunque versículo 34, jisk'a, jisk'a versículokiwa, uka fe ukaxa salvawayxtamwa, solucionawayxiw siwa. Jumaxa paz ukampi jakawayxam sarakiwa. Tranquilidad, uka felicidad ukampi. Pero uka warmixa walja maranakawa thaqhawayraki maya, maya yanasinxa. 12 maranakawa thaqhawayi. Kunasa jupax thaqhaskänxa 12 maraxa. Uksaxa mä suma médicowa, wali maneranakarakiwa. Kunasatix jupax thaqhaskänxa, uka manerapatxa. Jaytawayxänwa Jesucristoxa, kawkhankiskan Jesucristoxa, yaqha chiqankänwa. Kunasatixa ist'awayki ukat, sa. Primero ist'awayrakiwa Jesucristotxa. Ya ist'arakïnwa. Kunatsa, jan importancia utjkänxa, jupax ist'asinxa, Jesucristotxa. Jupaxa kuns piensänxa. Wali medicamento. 12 marawa jupaxa saraskänxa, kawk saraskänxa. Médicokaraw saraskänxa. Aka jiwasaxa ist'araktanwa promesa. Hebreos capítulo 11, ukwa leyt'atan, capítulo de la fe, ukwa. Aka qhipaxanwa utjaraki, utjarakiwa ukax. Jumanakaxa liyt'apxasmati ukxa. Aka promesa del año. Uñjapxtaxaya. Ya, taqpachaniwa liyt'añäni. Aka fe ukaxa chiqapiniwa, también janiti kuna uñjaski ukawa utjxa. Aka alwanxa parlaktanwa fe ukatwa. Uka warmixa ukhamarakiwa. Uka warmiwa fe ukaninxa. Tu fe te ha hecho salva, ukham siwa. Nayraxa jupanakax parlapxänwa. Posibilidades utjarakiw. Walja marankawa jupax saraskänwa. Jumanakaxa esperanza utjna, esperanzanipxtati, jan ukasaxa, janicha jumanakaxa médicokar sarapxta, jan ukasa umapxtacha medicamentonakax. Pero chuymanakamanxa kunas utjixa, mä manera akhamawa, akhamawa ukanak piensapxtaxa. Akaw yanapitaspa ukham, jumanaka ukham piensapxarakta. Jesucristot jayankaskiwa, Jesucristox jayatwa, jumanakax thaqhapxtaxa. Jan ukasax mä marach thaqhaspa, pä maraw thaqhasipkarakta, kimsa maraw thaqhasipkarakta. Uka warmitxa 12 marakiwa thaqhapxtaxa. Uka médico qullaytana. Uka medicamento yanapitanix. Pero ukaxa janiw pudirkän. Kunawsatix fracasawaykan ukaxa, janirakiw qullqis utjkän. Ukhawa jupaxa, Jesucristotxa amuyasawayxaraki. Jupax kunsa janiw pienskänti. Solamente Jesucriston mantopa takt'asi janiw pienskänti. Pero jupatixa mä pensamientonïkaninxa, mä chuymaninxänxa. Jesucriston kunatsa 12 maraxa thaqhaskänxa doctornakarxa. Uka 12 maraniwa thaqhaskänxa doctornakaru. Porque janiwa chuymapan utjkänti Jesucristorux. Solamente Jesucristona isiparuwa llamkt'axa. Ukatwa mantantawaya. Walja jaqinakawa utjarakïnxa. Jupax kuns lurixa, kuns lurixa. Janirakiwa Jesucristo, pero amparaxasti llamkt'iristwa sasawsixa. Ukatwa llamkt'awayxa. Ukhawa uñjawayaraki. Jesucristona obra uñjawayxa. Uka fe uksa. Jiwasaxa uñjaraktanwa, yaqha libro thaqtarakiñäni jilanaka. Jumanakax markasawapxam ukatxa thaqtañäniw yaqha libro. Segunda de Reyes uk thaqtañäni. Uka capítulo 3 uk thaqtañäni. Capítulo 3, versículo 4. Segunda de Reyes, capítulo 3, versículo 4. Aka Parlarakiwa akatxa rey de Judá, akatxa parlarakiwa rey de Edom, ukatwa parlaraki. Kimsa Edom, kimsa reyiwa misturaki. Uka rey de Moab ukaxa dueñonwa ganadonakatxa. Jupax pagarakinwa rey de Israel ukaruxa 100.000 oveja, 100.000 wakanakwa pagarakinxa. Rey de Moab ukawa regalaskarakinxa rey de Israel ukarusa. Pero kunawsatixa Acab rey de Moab ukax rebelasiwa contra Israel ukawa. Kunasa uka historiaxa. Rey de Moab kunawsatixa rey de Israel uk jiwki ukatxa. Yuqapasti kunawsatix rey de Israel ukasti. Ukawa atakañ munanxa rey de Moab ukaru. Nayraxa regalitan jichhasti rebelasiwayxarakiwa. Rey de Judá, jumaxa atakitasmati contra rey de Moab ukaruxa. Rey de Judá, rey de Israel, rey de kimsa reynakaw juntantaswapxi. Jupanakax sarapxiwa contra Moab ukaruwa. Pero kunasa pasawayarakixa ukanxa. Kawkir thakir sarñänxa, jupaxsa sarakiwa, uka desierto thak uk sarantañäna, Edom ukaruw sarñäna. Ukat kawkharus sarapxän jupanakaxa, atakañ munapxänwa Moab ukarux. Desiertonwa sarapxi, ch'amarakiw, ¿no? Kimsa reynakawa juntuntatawa sarantapxänxa atakañtaki. Jupanakax mistawapxanakixa rey de Israel, rey de Judá, rey de Edom. Jupanakax sarnaqapxänwa, uka desiertonakanwa, paqallq urunakawa sarnaqaspxäna. Ukatxa umas faltxarakiwa, ejércitotakisa, wakanakapatakis faltänwa. Uk uñjasinxa jupanakaxa, janiwa, kunsa jupanakax jan jikxatapkänxa, umwa jan jikxatapkän. Jan umampixa taqiniw jiwarapxani. Kimsa reinakinakiw walja soldadonakawa sarantapxarakïnxa atakiri. Pero mä situación utjaraki, kuna situacionsa janiw utjkiti. Uk uñjasinxa taqiniwa sufripxänxa. Uñañ munapxarakïnwa, janirakiw esperanzas utjarakïnwa. Akan uñjarakiñäniw. Aka versículo 10 uk liyt'añäni. Aka rey de Israel sarakiwa. Khitisa jawsanituxa Diosaruxa, aka kimsa reyruxa entreganos en mano de los moabitas. Uka moabita jaqinakaruwa, uka rey de Israel kamsisa. Jumanakax entiendipxta jilanaka. Kunsa parlaskixa. Kimsa reyiwa juntantasipxaraki. Mä paisaruwa atakapxi. Walja soldadokawa. Kimsa reyiwa fuertepaniwa. Jupanakaxa desierto, janiw utjkänti umaxa. Pero kimsa reyxa wal sufripxarakïnxa, walrak piensapxarakïnxa. Jiwasaxa jiwarañäniwa, sasawa piensapxän. Janiw uma utjkiti. Nuwasintakixa enemigonakampisa, jiwaxa, saxa jiwarañäniwa sapxän. Kimsa reyitxa mä rey de Israel uk uñjasinxa, ukatwa chuymapwa parlt'asaway. Kamsisa chuymapanxa, versículo 3 ukanxa. Uka rey de Israel uka, uka rey de Israel sarakiwa, kamsisa. Chuymapanxa kunasa mistarakixa ukham juntuwa mistañäni. Versículo 10, mä, yapa, kimsa. Aya, Diosaxa jawsaniti, aka kimsa reyruxa entregañtaki aka moabitan amparanakaparuxa. Kamsisa rey de Israelaxa. Diosaxa entregistuwa aka Moab ukaru. Jiwasaxa jiwañäniwa, ukhamwa parlarakix. Jiwasaxa jiwañäniwa, jiwasaxa fracasañäniwa, ukwa parlawayi. Ukawa uka rey de Israel ukana chuyumpax utjänxa. Rey de Israelxa mä jaqikiti, maynikitpinx qawqha jaqinikis utji. Taqpach familianikipas utjarakiwa. Wali jaqinakaw utjaraki pueblo de Israel ukanxa. Uka reyn chuyumanakipax kunas utjarakinxa. Jiwasaxa jiwañäniwa. Aka Moab chacharuwa, uka reyruwa entregistuxa, ukhamwa piensanxa. Jiwañäniwa, ukham wal llakiskanxa. Kunjamasa ukanakaxa, jilanaka. Uka Israel markanxa, ukham jakasinxa walja llakt'asisaw jakapxarkina. Reypax kuns parlanxa. Jiwasaxa jiwarañäniwa. Jiwasaxa fracasañäniwa. Jumanakasti ukhamarakiwa. Jumanakatix jakapxtaxa, jumanakakit jakapxta. Chachanïpxtati, warminïpxtati. Pero jumanakan chuymanakamax uka reyrjamaxa. Uka situación uñjasinxa. Wali ch'amawa, janiw kuns lurañ puedkit, ukham parlapxta. Ukaxa janjarakiw mistkati avariskas. Chikataxa ukhamak piensxaraki. Uka rey de Israel ukhamarakiw wali llakt'atan. Walja jaqinakawa utjänxa. Uka situación kuns parlixa. Diosawa entregistu, Moab markaruwa entregawayistu, ukhampis. Jiwasaxa jiwatätanwa sasaw sapxi. Jiwasaxa jiwarañäniwa, janiw esperanzas utjarakiti sasaw saraki. Pero uka kimsa reyatxa, janiwa taqixa uka chuymanïkarkïnti. Josafat, uka oncenx kamsariksa Josafat, janit Diosan profeta utjkiti akanxa. Uka rey de Judaxa mayjamarakiwa. Uka oncenxa rey de Israelax kuns piensarakixa. Jiwasaxa jiwarañäniwa, jiwasaxa fracasañäniwa, taqiniw jiwarañänix. Pero Josafat uka rey de Judá ukaxa, Josafat ukaxa, kunsa parlarakixa. Aunque uka situación utjkiraki jani umas utjkixa. Pero akan janit mä siervo de Dios, profetan Diosan utjkixa. Khitirus thaqaskixa. Diosaru thaqapxi. Khitisa Diosan chuymapapixa, mä siervo de Dios ukaxa utjixa, uka profetaxa esperanza churistani, ukhamwa parlaraki. Jupawa churistani, mä sabiduría churistani. Ukatwa thaqtawapxi uka siervo de Dios ukaruxa. Ukatwa mistuwayixa profeta de Dios ukawa misturaki. Khitisa mistuwayixa, Eliseowa mistuwayi. Aka versículo 15. Jichhaxa aptanirapxita mä tañador. Kunatixa aptanipkän mä tañadorxa uk tuktapkän ukaxa Diosan amparaparaw puristani Diosan kunas tañadoraxa. Akan kamsisa charanguti ukaxa, charanjamakiwa tañador. Ukaruw jawsawayi Eliseoxa. Diosan chuymap katuqasinxa mä charang muntas ukawa tañadoraxa. Uka tirrin ukham tuktaskänwa. Uk tuktasinxa. Diosawa churawayi mä chuyma. Eliseo, jan llakisimti. Uka rey de Israel ukax wali llakt'ataskiwa. Jiwawa siwa. Fracasawa sasaw sarkaraki. Pero juma, Eliseo, jumawa transmite, juma churama. Kunsa explikt'ixa, kamsisasa explikt'ixa Diosan palabrapaxa. Aka versículo 16, uk, jumanaka liyt'apxasmata ukxa, kunawsati tuktasipkänxa, ukaxa, dañadoraxa. Diosawa palabrap churawayaraki. Diosawa churaway Eliseorux. Ukawa Eliseoxa, uka kimsa reyruwa parlaway. Jumanakaxa yatipxtati, versículo 16, ukxa. Mä yapa, ya kimsa. ¿Quién dijo: "Así ha dicho Jehová"? Así tienes, akharuxa lurapxam estanquenakwa sasaw sawayi. Kamsisa Diosaxa, lurapxam uka desiertonxa, lurapxam walja estanquenaki, uk lurapxam sasawa saway. Qawqha estanquenaksa. Janiw cantidad utjkiti. Walja ukhamaksa. Umanakatixa waljax kunjamasa, chikataxa paya. Chikataxa kimsa. Depende kunjamti entiendepki ukhamarakiwa. Pero akan sarakiwa, walja siwa. Pero aka rey de Israel ukaxa, uka desiertox kunjamasa mistunixa umaxa, kunjamasa mistunixa, mayakiwa yant'añäni, ukham sapxarakiwa. Chikatanxa walja, Diosatax luranxa, waljanakxa luranxa, qawqha estanquenaksa lurantañänxa. Jumanakatixa 12, ukat mä, uka walja estanque, waljanix chikatax waljatakirakiwa, chikatax sarakiwa. Ay, pastor, kunat sumaxan contestux. Kunatsa sumax, nayax walja, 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 kut wamar jawstax, qawqhas waljaxa. Paya. Nayax paya, kunatsa contestux. Nayax walja contestux. Pay kutik mensaje luranta. Walja siwa. Walja estanquenakaw siwa. Kunawsatixa campamento mundial, primer campamento mundial 2014nxa. Mä pastorawa decidixa kawkïri campamentonakawa 2014nxa, mä campamento utjänxa Bolivianxa, Santa Cruzan. Ay, misionero Andrés, maranxa campamento mundial luraspati Bolivia markanxa. Uka tuqin jumanakax kunjama sintisparaktaxa. Jumanakax kusisitapxtati. Nayax pä chuymarakiraki. Uka campamento mundial tal vez ya último vidaxaspa, campamento. Boliviaxa tumbarxarkipa, ukham tukuyispa, ukhamrak pensarkiyät. Siervo de Dios purininixa, decidiñäniw. Ukatwa qalltawantanxa campamento mundial. Chile markanwa utjänxa campamento mundial. Naya walrakwa llakiskayätxa, aka situación punch'uksinxa. Nayax purintwa, pastor Nueva York ukaw purintixa. Pastor Park ukan yuqapaw purinixa. Ukaxa presidente de campamento mundial ukanwa. Taqpach campamento mundial ukxa pastoraw yatixa. Primer campamento nayaru jiskt'awat. Nayax asxartu, pastor. Walrakwa llakistwa. Campamento mundial, kunsa nayax luraxa, mayatawa. Yanaptitaya sasaw sistxa. Ukham nayax jiskt'awaytxa. Uka estacionaxa pastoraxa. Aka capítulowa nayaru jiskt'awaytxa. Uka kimsa rey utjan Andrés ist'itaya. Kimsa reynakawa, janira ataque ukax jupanakax jikxatapxiwa. Desierton janiw utjkän kunasa. Taqiniw jiwarapxäna. Rey de Israel ukasa, ya jiwaña, jiwañäniw sapxäna. Pero rey de Judá ukaxa Diosawa utjänxa esperanza utjän. Jupanakax thaqhapxäna Eliseora. Kunas Diosan palabrapaxa. Uka estanque lurapxam aka desierton, desierton. Andrés, sumat fe, qawqha estanquenak sumax lurarätaxa. Aka campamento mundial juman tumpa maspax, qawqhasa jumjamaxa, kunjam jumax preparataxa, ukham, ukhamwa nayar jiskt'awayta. Diosax trabajiskani uka bendicionxa, kunjamsa jumax preparataxa, kunjamsa realizataxa, ukhamwa nayaru jiskt'awayta. Nayax confiayätwa, kuns confiayätxa. Nayan tumpaxaniwa. Lurañ munirist, janiñ munirist, janin lurañ munirist. Ukti lurañanix fracasañanix. Ukti preparañanix ya, janirakiw qullqs utjkirkit. Janirakiw pruebas utjkit. Ukas fracasarkini. Janiw realizkanitkit, kunas. Kunastix iskta ukaxa. Aka Bolivianxa mejor. Qawqha estanquenaksa allsuñaxa. Walja estanquenak. Uk estacionxa, naya, ukatwa realizawaytxa. Coro Graciax puran. Coro Graciaxa cantata navideño, uk puriña. Uka estructura lurañatakisti 5000 dólaraw ukas cuestaraki. 2014, fabricantakixa, cantata navideñotakixa, 5000 dólaraki. Ukax waljat juk'akichi. Waljaw jiwasatakixa. Uka cantata navideñotakixa may kutik realistaxa. May kutikwa. Pä uraki. Qawqha qullqinaksa invertiwaytanxa. 5000 dólares. Kunawstixa campamento tukuyaki ukax, uka estructura kamachawayxisa. Depositaruw imawayxapta. Ukhamaw tukas, tasasawayxaraki. Jiwasa ukataq invertiwaytanxa, aka Coro Gracias purinirakiniwa, aprovechañäniwa. Janiw may kutix, walj kuti. Máximo pay kuti programat luraraksna. Uka Coro Graciaru pay kut luraspati. Janiw descanso utjarkiti. Patronkam parlapxa. Ukanjamsa jumanakax 2000, 3000 personakas uñt'atapxätaxa. Alwanxa may kut, pay kutxa, kunjamsa phuqhantan. 3000, 6000 phuqhantan. Ch'amani. Si pastor Perico, ukat jan utjkani ukax kamsapxas. Jumanakax kunjamsa lurapxasmax. Kunjamsa phuqhantaspaxa, alwanxa 3000, arumaxa 3000. Kunjamsa jumanakax lurapxasmax. Preparapxasma ukax kunjamapxaspas. Ya, amakixapxamay. Jumaki luramxa, sasa sapxit, jumaki decidistu. Nanakax participapxakiwa. Ukatwa decidiwaytxa. Uka pastor de Nueva York, ukax kamsiswa. Jumana chuymapawa. Kunjamsa Diosaxa qawqtixa jumax kawkatuqa. Waljti estanquenak lurapxätaxa. Waljarakiniwa. Ya jumanaw depende. Ukat walja eventonaku regalaswapta. Walja pozonaku phuqhantawayapta. Kunjamasa phuqhantawayxa resultadoxa. Uka versículo 20 ukanxa. Akan utjaski, ya uñjasipxiti qhipatxa. Maya, paya, kimsa. Kunawsatixa alwaxa ofrecipkänxa sacrificisxa, umanakawa wali jutantawapxi. Desiertonxa utjiti, utjiti, umax utjiti. Janiw utjkänti. Pero kimsa reynakawa walja estanquenakwa kawapxit kamsapxisa. Jupanakax qawqha puchunaksa, janiw mistkirakiti. Janiw qawqha. Pero estanquenakawa phuqhantasawayasa. No sé, qawqha cantidadxay uchantapxchi, pero phuqhantawaya. Ya. Paniniwa. Waljitix phuqhantapxatax, walpacharaki phuqhantawaya. Ukawa fe satawa. Amén. Diosan chuymatawa. Diosax siwa, juman kawapxamsa. Phuqhantaniw siwa, ist'asinxa. Diosan palabrapxa. Ukhamaxay jilanakax. Ukhama chuymanakipxiwa. Jupanakax qawqha estanquenaksa lurapxänxa. Jumanaka qawqha istankirakis lurapxätaxa. Qawqha cantidad. Maya. Qawqha istankinaksa lurapxätaxa, jumanaka kawapxätaxa. Ya, uka. Qawqha istankinaksa. Chikataxa waljaxa paya. Chikataxa kimsaraki. Qawqha cantidadsa. Diosaw apxantani. Diosaw apxantani. Amén. Uka warmixa walja maranakiwa jakaskänxa, kunjamsa känxa. Jupaxa thaqhänwa mä vida, suma vida. Jan Jesucristompiwa thaqhänxa. Qullqipatwa, médicopatwa, en fin, uka medicamentonakarusa. Posibilidad utjasma, jan Jesusampiw thaqhänxa. Jan Diosan palabrapampirakiw thaqhaskarakïnxa. Kunasatix tukusxän ukkhaxa. Janirakiw esperanzas utjarakïnti médiconakatakisa. Pero ukat istasinxa, Jesucristowa sanxa. Jesucristowa sanaspaxa. Jumanakaxa, Primera de Timoteo utjiti, capítulo 5, ukax utjipxtamti. Primera de Timoteo, capítulo 6. Aka alwanxa parlawaytanxa, jupaxa thaqhänwa taqi chiqa. Pero mä uruwa, janiw pienskänti. Pensando fracasados, sufrinaw uka. Janirakiw jupas yatkarakïnti. Pero jupaxa Jesucristowa usqayta. Janiw jaskänti. Poderapasa janirakiw utjkänti. Kunas ñanxa, doctoranakaw, físicokiw utjkänxa. Qullqikiw utjkänxa, jupan nayaruw qullq churtana, ukhamakiw piensanxa. Jesucristo janiw utjaskänti. Kuns churitaspaxa. Pero pasxänwa marka maranakatxa, ukhaw utjkänxa Jesucristo chiqaxa. Jupaw churitana, uka felicidadapsa. Uka usutsa sanarakiniwa. Ukatwa parlaktanxa uka warmitxa fe, uka flujo de sangre ukan. Janiw mä arumakïkinti. Walja proceso utjaraki. Uka warmjamawa flujo de sangre ukanxa. Kunjamänsa, jupaxa fe ukanïpaxa. Janiwa proceso utjanipanxa. Ukhamaxaya. Anchitaxa thaqtarkiñäniwa Isaías. Kunjamatsa jiwasax fe ukanïñasaxa aka warmjamaxa. Isaías capítulo 58, uk thaqtañäni. 55, versículo 6, ukat liytay. Ya, jan jikxatapxtaxa, akan utjarakiwa. Thaqtapxam Diosaru, ukatxa jikxatapxarakitam. Jawsapxarakima, jupaxa jkankiwa. Kamsañs janixa, thaqtañäni Diosaru, siwa. Kunjamsa jiwasax thaqtañ puristaxa, Diosaxa poderniwa, sabiduríana. Kunjamsa jiwasax katuqawasnaxa, sabiduríapa, poderapa, riquezapa, Jan jikxatasi kunjamsa jiwasaxa jikxatasnaxa. Jikxatañäniw Jesucristo, kunjamatsa jiwasaxa jikxatasnaxa. Ukas riquezanakapa, sabidurianakapa katuqsnaxa. Mä procesowa ukham sarakiwa. Porque versículo 7, uk liyt'añäni, jilanaka, 2, 2, 3. Jaqixa jaqtañapawa, thakhipa, también pensamientonakapsa jaqtañaparakiwa, jaytañaparakiwa. Ukatwa jayqasini Diosaru. Akan parliw juchararätänwa siwa. Ya jucharar jaqirakïnatänwa jiwasaxa sarakiwa. Pero uka jaqixa kunjamsa ikispa Jesucristompixa. Kunjamsa bendición, Diosan bendicionap katuqaspaxa, ini uka sucio. Jupax katuqaspati. Kunjamsa jupax katuqaspax Diosan bendicionapxa. Diosan poderapaw. Uka pä cosas thakhip jaytañapaw. Kunawsatix costumbratañapaxa. Uka warmjamaw, 10 mañana jayiskakiw. Kunjamas sarnaqax costumbratänwa. Enfermera, walja marawa usuntatänwa uka warmix. Kunas yaqhaxa, segundoxa. Pensamientonakapasa, pä cosaw jaytañapax. Uk jaytasinxa, jikisipxaspa. Jikisipxaspa kunampsa, Diosampi. Diosampi jikisipxaspa. Taqi riquezanakasa, sabidurianakasa, purintaniniwa. Jumanakaxa iglesiankapxta visión, buenas nuevas, ukankatxa. Qawqha kutsa jumanakaxa jist'apxtaxa. Jaytapxam pensamientonakar. Qawqha kutsa jumanakaxa jist'apxtaxa. 12 maraw siwa. 12 marawa jist'apxi siwa. Ukhawa. Kunawsatix taqi kun tukuskan ukha. Kunawsatix taqi kun pirdawayxa ukhawa. Janiw esperanza utjxarakiti. Janirakiw esperanza utjxarakiti. Ukhawa uka warmixa purintanixa. Nayan pensamientonakaxaxa, janiw juman pensamientonakakiti siwa. Ni juman thakhimasa, nayan thakhixakiti siwa. Diosaxa sarakiwa, Diosax palabra. Jiwasan pensamientoxaxa, jiwasankiw, jiwasaw yanapistan siwa. Sumaw pensamiento, jumax razonanitaw siwa, ukham parlistu. Pero jiwasan pensamientom jaytapkäta ukkhaxa, jichha alwax walja pensamientonakapata, tiemponit janicha. Kamsisa, walikiw siwa, waliwa siwa. Yanapätamwa sarakiwa. Ukaw felicidad churapxätam sasa, ukham piensa. Razonarakiwa. Ya. Qawqha marasa siguiskixa. Kunasatixa jaytawayapki uka pensamientonakamxa. Kuna pensamientonakasa. Razonaniwa, kusawa. Ya, yanapitaniwa, ukham piensap. Kunasatixa, janiwa fe ukanas utjarakispat. Fe ukaxa kutt'añapawa Diosana. Diosan palabrapa ist'añapawa. Ukhamaxay jilanakaxa. Naya luraxa, naya cree, ukhamarakispawa. Pero fe verdadera kawkirsa jaytañapawa. Jiwasana pensamientonakasa, jiwasana manerasa, q'alu jaytañapawa, ukat katuqañapawa Diosan palabrapa. Ukawa fe sataxa. Uka warmisti, uka flujo de sangre, 12 maraniwa, jupax saranwa pensamientopa fe, mä urux q'ala q'arjitänwa. Ya nayax qullqs perdiwaxraktu. Kunatix médiconakak sartxa q'al dolorakiw, como. Ukatwa jaytawayxa. Ukat istawayiwa, kuns istawayxa Jesucristota. Jesucristowa salvitaspa. Uka manto de Jesús ukawa salvitaspa. Ukhama, ukawa. Jichhakuchawa sarantañäni Primera de Timoteo. Timoteo. Versículo 3. Ya, jilanaka, ist'apxarakispawa akan Diosan palabra. Hasta kamawa esto, fe ukaxa, mä procesorakiwa. Kuna procesorakiwa, flujo de sangre. Manerapsa, jiwasan pensamientonakapsa. Versículo 3. Khititixa chikataxa yaqha palabra jan, pero aka doctrina kunjamatixa jupan piedadpax ukxa. Akan siwa. Khitinakatixa yatichkixa siwa. Yaqha cosanak siwa, kunas sisa. Akanxa expliktix. Janiw conformeskit sanas doctrina. Yaqha siwa. Jaytapxiwa Jesucristor. Yaqha Jesucristo parliwa. Yaqhaspaw, razonniw. Walikiskirakiw, kusaskirakiw. Pero Jesucristotxa yaqhaw siw, yaqha, yaqha, ¿no? Jesucristotxa intintipxaspaw, ¿no? Versículo 4 sarakiwa. Ukax siw, q'ala, janiwa sirxit, janiw kunas mistxarakit siw. Ukatxa, ukarux tuqisiña palabranakapatsa. Ukatxa misturakiw envidionakasa, nuwasiñanakasa, blasfemia, uka jan sirvikamakiw siw. Kunawsatixa walik kusakjamakiwa ukatxa, Jesucristo janiw ukankitix sino yaqha chiqat. Diosan palabrapas janiw ukankit, janiw utjkit siw, yaqhakamakiw siw. Envanecitaw q'ala siw. Walikjamakiw parlas, uñt'atarakiwa. Q'ala envanecitaw siw. Necio. Janiw kunas utjkit siw. Ukhamaxay qillqataxa, jumanakatxa. Uka nuwasiñasa, palabransa, envidianakaw utjaraki, pleitos utjaraki, uka sospechon, ukaw, janiw walinaka utjkit siw. Uka versículo 5 sarakiwa, jaqi corruptonaka, ukatxa, janirakiw libertad utjarakiti, jupanakaxa, mä ganancianak ukhamaw. Ukatxa, jan ukanakamp juntasipxamti, ukhamaw sarakix. Yaqha, pues, yatiq. Janiw Jesucristotx, Diosan palabrapatx aparte. Uka versículo 7. Janiw ukan jiwasaxa aka mundur apanktanti. Y janirakiwa aka mundutxa kunsa apskaraksnati. Ukham siw. Jumanakaxa tiene sustento, abrigo nitxa, ukhamatxa jiwasaxa kusisitaskañäniw siw. Khitinakatixa riqueza munixa jalaqtapxarakiwa tentaciona. Ukatxa, ukhamaw q'ala juk'at uk'atwa q'al jalaqtapxi siw, destruccionarus, perdicionarus. Ukham siw. Jumanaka liyt'apxsma 10. Porque aka raizatxa, ukaxa qullqi munañaw siw. También codiciampi, ukatwa aka fe uksa chhaqtawayxapxarakiw siw. Ukatwa wali sufripxarak siw. Pero kawkhatsa qallantawayxa, qullqi munañantakiw siw. Ay, ukham sapxarakiw chikatxa. Jan ist'apkiriskat sapxa. Walikhamakiwa, trabajantakiwa, ukhampat sapxa. Justowa, ukham saska. Kawkhatsa purintanixa, amor de dinero, siw. Wali doloras utjaraki, sufrimientos utjaraki. Ukatwa qallantaway, ukatwa desviaway. Ukatwa pierdewayxaraki. Uka warmjam. 12 marawa pasawayxi, ukatwa necesita fe. Pero Satanasax engañawi. Jupax yatirakiwa kunas ofrece. Walikhamawa. Ukatwa qallantaniwa, desviawa. Uka taqpachaw siwa, qullq munañatakiw ukatwa siwa. Chikataxa extraviasawayxarakiwa. Chikatasti wali ukatwa sufriwayxapxarak siwa. Qullq munasin ukhama wali kulira. Jiwasawa yaqha palabrax qillqt'añäni, yaqha libro thaqtarakiñäni, Segunda Timoteo capítulo 3, uk. Timoteo capítulo 3. Max yatipxañamarakiwa, qhipa urunakaxa, uka tiempo peligrosonakaw purintanakira. Uka tiempo de dolores, ukanakaw utjaraki, pach palabrarakiwa. Avarunaka, vanagloriosonaka, wali orgullosonaka, blasfemonaka, ukanakaw utjani. Uka wali peligrosorakiw siw. Uka versículo 2-an sarakiwa, kunatsa uka wali peligrosox siw. Ukanakaxa munapxiwa, khitirusa munapxixa. Pachparuwa, jupanakpacharuwa munapxi. Ukatxa qullqrak munaraki, ukaruw munapxi. Ukatwa qallantawayi siwa. Primer Timoteot ukatwa qalltawayi. Ukat desviawayxaraki. Uka versículo thaqtarakiñäni. Versículo 15. Uka jisk'atpach, o sea, qallaqtat. Ukatwa jumanakar salvacionatsa fe en Cristo Jesús ukhamas utjarakispaw. Diosana palabra ukham siwa. Aka alwana ist'araktanwa, aka Biblia qillqtakixa uk ist'araktan. Jisk'atpachwa, jach'atsa, cultonakatsa jutapxiwa. Uka jutapxiwa jisk'atpach. Jiwasaxa walkutpa ist'araktanxa, maykuti, paykuti, uka palabraxa qillqatäkixa Biblianxa, jiwasaruwa salvistuwa siwa. Jiwasaruwa salvistu siwa, kunjam salvistuxa. Akan 15-nxa sarakiwa. Uka wawatpachwa qalltaxa, ukatpa, ukawa sabio churistuxa, aka fe ukampi. Aka Diosan palabrapampixa, jiwasax yatiqsnawa, jiwasax katuqsnawa la fe, Cristo fe ukanaki ukham katuqsnawa. Uka fe ukampiwa salvaraktanwa taqi kunsa. Uka warmjamawa, uka problematsa, viciotsa, uka tentacionatsa, uka deseotsa, uka tuqisiñatsa, taqi kunatwa jiwasaruxa salvistuwa siwa. Kunat salvistaspax siwa. Kunasa salvistaspaxa, uka escritonakawa salvistaspa. Uka palabra, kunasatix jumanakax jutapxtax reunionanakar, uka sapa kuti istasinxa. Aunque janis aceptkaspa taqpachxa, pero jiwasan vidasan sufrimientos purinarakiwa, dolores purinarakiwa. Aunque jisk'a palabrapas uk istasinxa, jiwasaruw salvistu, jiwasaruw salvistu. Uka fe ukansa Jesucriston. Ajá, versículo 16, ukansa. Ya, taqpach juntunaka liyt'arjiñänanchi. Maya paya. Taqpacha escrituranakasti inspiratawa Diosata. Ukasti walirakiwa yatichañataki y también tuqañataki y corrigiñataki. Ukhamaw siwa. Kunastixa aka Biblian utjki ukaxa, aka siervo de Dios ukataki, ukax yaticharakiwa Diosan palabrapa. Jiwasax walja esperanza utjaraki. Pero mä uruxa kasxarakina. Janiw utjkiti esperanza. Uka warmjamawa, uka warmisti, taqikunanïnwa, walja qullqinirakïnwa. Taqpach qullqi kastawayxaraki, esperanzanaksa q'al thaqawayxi jaqinakarus, esperanza tukuwayxiw. Mayjar confias, may confiar, q'al perdiwayxaraki. Janiwa utjxiti. Ukatwa, jupaxa katuqawayxänwa, ukatwa chuymapat fe ukawa nasawayxi. Aka alwanxa, tiempo peligroso, ukatrak parlaktanxa. Tiempo de peligroso, tiempo de dolor, ukhamaw. Kunasas qalltixa, tiempo de peligroso. Kunastixa munki ukkhaxa. Jupapay, jumanakpacharuwa qalltixa. Walikiskiwa kunastixa, waliki. Kunastixa nayar jalurki ukkhaxa. Ya, usurakiwa. Janiruw entiendapkiti jaqis. Kuntix munki uk valorañaxa. Mayatakiw walikixa. Bibliax janiw ukham parlkarakiti. Jumanakatixa munapktax jumanakpacharuxa, uka tiempo peligroso jumanakaru purintapxätam. Ukhamaxa jilanaka, pä cosatwa parlawayraki, amado, jumanakpacharu munasiña utjaraki, mayaxa qullqirakwa munasipxaraki. Ya, jumanaka qullq munapxtati? Taqiwa qullq munapxa. Ukatwa sufriraktanxa jiwasaxa. Ukatwa wali doloras utjaraki. Aka alwan jistawaytanwa Diosan palabrapxa. Nayax walja kuti tiempo Diosan palabra jaytawaytxa. Walja palabra desviawayxaraktxa. Pero aka alwaxa ist'asinxa, nayaxa jaytawayxawa pensamientoxa. Jaytawayxarakiwa maneraxsa. Diosan palabrapwa ist'awayax. Janirakiwa naya pachparus munaskatxa. Janirakiwa qullqsa munkati. Amén, hermanos. Ya, walkutwa parlax, janiw amapsipxätat sasaw sixa. Qullqsa sufripxäkïtaw jumanakasa. Kunjamsa jakapxasmaxa, janiw nayar munasintakixa. Janirakiw qullq munasinsa. Jan fuerzaniwa, kunatsa jakapxax, janit manq'ax entonces. Janirakiwa bañarkasa, jalkasa. Janiw ya munasiñäkit qullqsa. Janiwa munaski. Janiwa kunjamsa jakiñaxa. La Biblian Diosan palabrapax kamsisa. Ya munasipxam siwa. Khitirus munapxät siwa. Jesucristowa jiwas layku jiwawayxa. Ukaru. Khitirusa Jesucristona ukaru munasipxa. Kunatixa evangelior munapxtaxa, kunas necesitapxtaxa. Manq'a utjaraki tiempo. Ya munapxta Jesucristoruxa, qullqis utjarakiw, qullqirak munasipxta. Pero wal jaqinakawa, pachparuwa munasipx, qullq munapxarakiw. Jaytapxarakiwa Diosarus. Ukatwa sufripxaraki. Pero aka alwanxa ist'añäniwa, cambiañäniwa. Jiwasaxa munasiñasawa Jesucristo Diosaru. Ukhamaw pasañapax, jiwasaxa Diosawa taqikuna churistani. Ya manq's churistaniw. Isa churarakistaniw. Qullqs churarakistaniw, janicha. Qullq churarakistanti. Kunjamsa qullq churistaspaxa. Jiwasawa trabajiñasax. Janiw. Walja jaqinakawa trabajtapxi para jupatak, jupanaka pachataki. Pero Biblianxa sarakiwa, kunasti sirvapki ukanakaxa, dinerosti arknaqarakiwa. Kunastixa jiwas pachparuxa, janiw alcanzkanichiwa. Jiwasax pä kayunïtaniwa. Qullqixa pusi kayuniw siwa. Arktapxataxa ratuki escapan siwa. Jiwasaxa, jiwasatixa Jesucristor munkañän ukaxa, evangelioraxa, ukatak jakkañän ukaxa. Señoraw uka Jesucristow taqi apanistanixa. Amén, hermanos. Creeñäni ukhama, aka alwanxa. Bibliaw ukham qillqtatax. Janiw pastores parlkit. Biblianwa qillqtataski ukhamaxa. Bibliawa qillqtataski ukhama. Creeñawa. Jichhür uksaruxa, janiw nayatak jakkäti. Jesucristo, ni qullqitakis jakkäti. Janiw nayax esclavopti. Siervo de Dios ukätwa. Nayaxa munäwa Jesucristoru. Nayaxa jakäwa evangeliotak. Aka evangeliotak, Señor ukatak. Ukatakiw jakax. Salud. Ukatakiw jakax. Qullqinchakis, economía, ukatakiw jakax. Amén, hermanos. Aka alwanxa, akakamawa tuktawañäni. Ya, Diosaru orasiñäni. Dios Padre, jak'anktanwa aka pastor puriñapataki. Yakt'ayaktaraktanwa. Aka qalltan pachatxa, wali llakisiñaw utjänxa, dificultad utjänxa, carreteranakawa bloqueatäskanxa, La Paz atrukwa bloqueatänwa. Janiwa pasañ purkayanti. Pero aka ciudadansa, kunastix wakt'ayktan aka ciudad La Pazanxa, walja manifestacionakas utjarakïnwa, bloqueatarakïnwa. Dios Padre, walja dificultadnakaw utjaraki, pero nanakaxa uñjapxakiwa Diosaw, siervo Diosaw puriniri, aka ciudad de La Pazaruw purintanini. Janiwa como turistataki jutkiti, sino jupax jutiwa predicañataki aka evangelio. Uka transmitiñasawa aka Diosan munasiñap uka. Jiwasan juchanakax qhispiyis ukawa. Diosawa pun jiwasarux jist'aristanax. Jiwasaxa unitaniwa juk'at juk'atwa aka yuspagarapxamawa Dios, Diosaxa jist'arawayiwa aka caminonakax. Purinakawa pastornakasa, evangelionakasa, wakt'ayastanwa. Ukatxa, aka tercera graduación, uka carcelansa utjarakiwaniwa, ukatxa, conferencia, Cámara de Senadores ukansa utjarakiniwa. CLF, Gran Seminario Bíblico, ukas utjarakiniwa. Dios Padre, Dios, yuspagarapxsmawa, Dios Padre. Munapxtwa, aka estanquenakwa waljam lurañ munapxta. Dificultadnakas utjarakiwa, necesidades utjarakiwa. Pero jiwasaxa 100.000, 10.000 waljwa cantidad estanquenaksa kawañ munapxta, wakt'ayañ munapxarakta. Diosaxa qhantaniwa aka actividadnakas. Aka participxaniwa, lograpxaniwa. Invita, jiwasaxa walja preparañ munapxta. Ukaruwa Diosaw phuqhantaskani. Nanakaxa uñjañ munapxaraktwa, mä uraq lugar thaqhapxaraktxa. Alañtakiwa. Uka warmixa impuesto pagañapa uk suyasipkaraktxa. Ukatxa, ratukiwa alantawapxarakiñäni uka uraq, ukaru mantantarakiñäni. Diosaru mayipxaraktxa, necesitapxta aka evangeliotaki. Aka mundosti, khititixa ukham jakkani ukaxa, pachaki jakkani ukaxa. Walja kusanakaniwa, jiwasaxa jaktantwa evangeliotaki. Aka evangeliotakiw jakaraktanxa, ukham yanaptan. Kunatsa Señorax jan churistani, taqikun churistani. Aka alwanxa yuspagarapxsmawa, ukhama yuspagarapxsma en el nombre de Jesucristo. Amén.